Le livre d'or de la poésie française. Philippe Jacotet. Je sais maintenant que je ne possède rien, pas même ce bel or qui est feuille pourrie, encore moins ces jours volant d'hier à demain, à grands coups d'aile vers une heureuse patrie. Elle fut avec eux l'émigrante fanée, la beauté faible avec ses secrets décevants, vêtue de brume. On l'aura sans doute emmenée ailleurs, par ces forêts pluvieuses, comme avant, je me retrouve au seuil d'un hiver irréel, où chante le bouvreuil obstiné, seul appel qui ne cesse pas, comme le lierre. Mais qui peut dire quel est son sens? Je vois ma santé se réduire, pareille à ce feu, bref au-devant du brouillard, qu'un vent glacial avive, efface. Il se fait tard. Dans les rues d'une ville. Dans les rues d'une ville où je n'habite qu'en images, le brouillard construit la nuit de provisoires passages qu'empruntent des fantômes, avec l'air d'aller ailleurs porté par la buée légère qui vient du secret du cœur. Pourtant, si maladroit que soit toujours le solitaire, je m'entête à épier les figures de la lumière. Si c'était justement parce que la pierre ne tient pas bien, parce que la porte débarre, le vent bondit comme un chien, parce qu'il s'attaque aux feuilles, aux fenêtres mal fermées, que j'allais vous croiser enfin, après la force ruinée, fragilité extrême qui n'avait cessé de me fuir. Si j'allais vous rattraper dans votre manteau de cuir, sachant que les plus hauts murs sont alliances de poussière, que le vacarme des cafés et leurs colonnes de verre chancellent sitôt touchées par les cornes du matin, sachant que si je monte au belvédère suburbain, la ville ne sera plus qu'un peu de braise fumante. Je n'accueillerai plus ces figures terrifiantes et je marcherai encore bien que ce soit déjà l'hiver et que le fleuve ait emporté les derniers souvenirs d'hier. J'habiterai moins tremblant ces forteresses de sable, car je n'ai plus désir que d'une chose insaisissable. Cette parole dite, dans un souffle à la bouche qui attend, et cette brume une seule seconde sur l'astre des yeux brûlants. La voix, qui chante là, quand toute voix se tait, qui chante avec cette voix sourde et pure un si beau chant. Serait-ce hors de la ville à Robinson, dans un jardin couvert de neige? Ou est-ce là, tout près? Quelqu'un qui ne se doutait pas qu'on l'écoutât? Ne soyons pas impatients de le savoir, puisque le jour n'est pas autrement précédé par l'invisible oiseau. Mais faisons seulement silence, une voix monte, et comme un vent de mars au bois vieilli par leur force, elle nous vient sans larmes, souriant plutôt devant la mort. Qui chantait là quand notre lampe s'est éteinte? Nul ne le sait, mais seul peut entendre le cœur qui ne cherche la possession ni la victoire. L'ignorant. Plus je vieillis, et plus je crois en ignorance. Plus j'ai vécu, moins je possède et moins je règne. Tout ce que j'ai, c'est un espace tour à tour enneigé ou brillant, mais jamais habité. Où est le donateur, le guide, le gardien? Je me tiens dans ma chambre et d'abord je me tais. Le silence entre en serviteur, maître un peu d'ordre. Et j'attends qu'un à un les mensonges s'écartent. Que reste-t-il à ce mourant qui l'empêche si bien de dormir? Quelle force le fait encore parler entre ces quatre murs? Pourrais-je le savoir, moi l'ignare et l'inquiet? Mais je l'entends, vraiment qui parle, et sa parole pénètre avec le jour, encore que bien vague. Comme le feu, l'amour n'établit sa clarté que sur la faute et la beauté des bois en cendre. Parole dans l'air. L'air si clair dit « Je fus un temps votre maison, puis viendront d'autres voyageurs à votre place. Et vous qui aimiez tant ce séjour, où irez-vous? Je vois bien de la poussière sur la terre, mais vous me regardiez, et vos yeux paraissaient ne pas m'être inconnus,
mais vous chantiez parfois. Est-ce donc tout? Vous parliez même à demi-voix à quelqu'un qui était souvent ensommeillé. Vous lui disiez que la lumière de la terre était trop pure pour ne pas avoir un sens qui échappa de quelque manière à la mort. Vous vous imaginiez avancer dans ce sens et cependant, je ne vous entends plus. Qu'avez-vous fait? Que va penser surtout votre compagne? Elle répond à travers ses heureuses larmes. Il s'est changé en cette ombre qui lui plaisait. Max Jacob. Connaissez-vous Maître Eckhart? Connaissez-vous le grand Albert, Joachim, Amaury de Ben, Athos, Margaretha Ebner, de Christ enceinte en chair humaine? Connaissez-vous Henri Suzeau, Ruysbrock surnommé l'Admirable, et Joseph de Cupertino qui volait comme un dirigeable, et les sermons de Jean Tauler, et les jeunes hommes des 7 nonnes, qu'on soigna comme une Amazone débarquant des ciels univers? Connaissez-vous Jacob Boehme et la signature à Rerum, et Paracels l'archidoxe, le précurseur des rayons X? On connaît bien peu ceux qu'on aime, mais je les comprends assez bien, étant tous ces gens-là moi-même, qui ne suis pourtant qu'un babouin. Agonie. Mon Dieu, que je suis lasse d'être sans espérance de rouler le tonneau lourd de ma déchéance, et sans moyen d'en finir avec la terre. Je transporte Satan comme un intermédiaire, j'écorne mon blason avec mes hauts-le-cœur, je tourne chaque nuit mes visions vers les morts, je frappe avec mon crâne au rocher de l'enfer, et les draps de mon lit sont en paille de fer. Souvent dans mon sommeil, la même île électrique marque en couteau de sang, mais non patronymique, sur ma peau. Membres paquets d'anguilles, qu'avec un guérictus, les diables échenillent. Amour du prochain. Qui a vu le crapaud traverser une rue? C'est un tout petit homme, une poupée n'est pas plus minuscule. Il se traîne sur les genoux. Il a honte, on dirait. Non, il est rhumatisant. Une jambe reste en arrière, il la ramène. Où va-t-il ainsi? Il sort de l'égout, pauvre clown. Personne n'a remarqué ce crapaud dans la rue. Jadis, personne ne me remarquait dans la rue. Maintenant les enfants se moquent de mon étoile jaune. Heureux crapaud, tu n'as pas d'étoile jaune. Denise Jallet. Vie conjugale. Je t'aime pour tous les malheurs que tu me jettes, pour tous les jours gris et durs comme du pain de ferme, dont je tresse mon corps, mon cœur et ma maison. Les couleurs de la mer. L'hiver est comme une orange ouverte, et je suis assise au fond de l'hiver, à manger des pépins. Toi, tu lis le journal et son ombre sur le mur. Et comme une feuille de yucca dans un jardin, assise sur la dune, je regarde les feux du carrefour, rouge pour arrêter ton cœur, jaune pour t'ensoleiller, vert pour te permettre. Et les voitures roulent sous la pluie, comme dans une brume jaillissante vers l'odeur mêlée de la plage et des chênes verts. Je regarde les feux du carrefour, sages comme des phares de mer, et ton ombre changeante, qui grandit lentement du fond de la route. Mon corps dans tes yeux allume de petits poignards verts. Tu aimes mes cheveux et mes jambes, mon cœur et ma bouche, mais moi je n'aime plus t'aimer. Je ne pars pas pour un amant, je pars pour moi-même, ici. Je suis attachée, je ne connais plus le goût de jouer, le goût de plaire, le goût d'aimer. Je ne connais plus le goût de rire, le goût des bois, le goût d'enfant, pour manger du pain au chocolat. Je suis attachée, alors je pars, pas pour un amant, pour moi-même. Menace. Si tu m'encages, j'aurai un amant aux dos lisses, aux hanches adolescentes, aux muscles comme un tambour, aux lèvres cruelles. Un amant qui aura 40 ans, toute son enfance et bien plus nous séparera.
Mais nous nous raconterons de la littérature si tu m'engages, nous nous apprendrons à faire l'amour, et je le partagerai avec ses maîtresses, parce qu'il n'aimera pas, et moi non plus. Si tu m'engages, n'oublie pas, j'aurai un amant au dos lisse. Alain Jouffroy. Tu me dédies à l'univers, à cette ardeur et à l'arbre du défi, à toutes les étoiles groupées dans le point, à toutes les villes ceinturées d'or et de balles, à ce masque de mort déchiré, à la planète sans voix, à la clé vide du vertige, à tous les reflets du bassin tournoyant, à toutes les barrières en sang derrière les arbres, à l'ancien tourbillon, le cœur. Ma main, ta main, témoin ailé et fragile d'une histoire de miroir. Peu importe l'indifférence. L'essentiel est d'inventer la clé chaque matin, peu importe le mépris. L'essentiel est d'accepter la nuit, la grande cassure, si elle a lieu, doit changer en nous l'apparence, non l'étoile. Peu importe la violence, l'essentiel est de suivre avec attention la douceur du soleil. Notre sagesse est de ne pas attendre et d'ouvrir la porte aux survenants, quels qu'ils soient, et de les écouter. À toi la stupeur immobile de ma joie, mon sourire de marbre blanc, mon regard lavé dans la source du sous-bois. À toi mes mains de ville ouvertes, à toi mes genoux d'écureuil, à toi ma voix la plus lointaine, à toi tout ce qui tisse nuit et jour à travers moi, à toi la lagune où nous nous sommes connus, à toi les revenants du soleil, à toi ce palais de lilas dans nos yeux, à toi tout ce qui est, tout ce qui change, à toi l'explosion de la perle au cœur de l'oiseau noir. L'aurore met le couvert du jour sur les tables de nuit et descend l'escalier du Night Hotel pour préparer le lait des voyageurs. L'aurore est la descente de lit des agneaux noirs, un berger sur ses échasses dans la neige des yeux entr'ouverts. Et je suis l'aveugle explorateur du pôle à qui ses pleurs viennent de rendre la vue. Bernard Jourdan. À la mémoire des camarades qui ne sont pas revenus. Extrait. Je parle aux yeux fermés, aux bouches closes, aux mains levées pour des proches serments. Je parle au sable à voix perdue, à filet de fumée s'en allant vers les anges. Une lune en guitare attend les doigts, mes poings nés de faiblesse à caresser mon ombre. J'écoute les rumeurs de la grande chapelle, j'écoute le ronron des chats dans les étoiles. Je suis dans le moulin qui moule les feuilles mortes. Je suis dans une étable où les brebis inquiètes se bousculent dès l'aube à la porte fermée. Le moissonneur ronge un pain noir, le cordonnier marche nu-pied, l'orfèvre mange aux écuelles. Et vous allez dans les savanes, quérir de case en case une idole à main noire pour redonner un coup de pouce au moulin épuisé qui ne sait plus tourner. Ah, mieux vaudrait changer d'étoile et semer dans les glèbes du ciel les coquelicots meurtris par nos lèvres. La nuit, je marche dans moi-même. Comme un sablier, je me retourne, et je suis nue comme du sel. Pour la pépite à couronner ma tête, pour le rubis de mon sang maladroit, je passe au crible un sable inépuisable. Et l'ange, aux yeux chagrins qui me regardent, croise les mains sur sa poitrine et ne prie pas. Pierre-Jean Jouve. À une soie. Je te revois tendu et sans vent dans les ombres, propice et large soie, étalée sans un pli, tendre comme un discours de musique profonde, et soave de trois cruautés agrandies. Le morceau, appelant mon cœur, étant le rouge, non pas rouge mais rose en pétales séchés, non pas de fleurs mais par angoisse, un peu lilas. Des tons esquis, du sang longtemps assassiné de Marat, et le blanc portait comme un soleil le reflet jaunissant des plus calmes peintures, la douceur de la mort et le travail de l'huile à des couchants vermeils.
Le bleu seul était dur comme les yeux déserts, l'opaque ciel qui tient la majesté divine prisonnière en lui, ainsi qu'au premier jour, le ciel terrible et pur, à la hampe guerrière. Mais surtout, la parole en sortait la criante, la violente, importante, et parole d'effroi ou parole d'amour lue la première fois, à haïr, adorer, à laisser ou à prendre, la parole adorée dans les lettres dorées qui font relief en trébuchant de maladresse, qui hésite, comme en souffrant, à retourner d'un socle le monde labouré, parole feu rayant, perspective humaine, ouverte par les mots étranges d'un enfant, et l'histoire achevée, les pierres calcinées à remettre en poussière et jetées sur les chaînes. La parole pour plaire à Dieu disait justice, sur les bois englués d'un holocauste fort, l'honneur avait rempli le sacrifice, et le drapeau disait liberté ou la mort. Qu'importe de juger la beauté pure, impure, si elle est libre et chérit l'amour. Que nous font les assauts des armées noires confondues d'un ancestral remords, spectres, mares de sang. J'ai tant souffert, que ton immorale jeunesse, si elle est douce et se laisse avoir et répond, soit bénie, et que sa misère ou sa largesse, d'une main presque vierge, éloigne un mort profond. Nature symbolique et sombre, ton oiseau défiant le chagrin qui hante ton visage, ce familier de l'abîme. Accorde-lui d'être beau, malgré ses avertissements, fille peu sage. Laisse-lui sa fraîcheur qu'il sait et qu'il ignore l'ardeur universelle où sa source est bénie, créature d'essence et de péché que dort un reflet sobre de conscience abandonnée. Ta jeunesse est l'odeur fraîche parmi les nuits par odeur fauve et cependant non endorante. Ton parfum pour guérir l'amer par le parfum ouvert et sans pudeur, autre que la présence. Ton sein léger pesé de solitaires mains fait que le soleil force un rideau fatidique, et le temps qui me tient lâche et sans lendemain sur tes membres, le temps est mémoire et musique. Tes yeux noirs sont les lacs obscurs que meut l'amour, pesant sur les légères grèves de cernure dans un visage grec. Et la pitié du cœur est qu'un regard si lourd glisse sur ta nature. N'attaque point ta jeunesse, immorale cruauté, et douceur pour chasser, et bonté capiteuse. Conserve le trésor frisant de tes beautés, contre l'injure de tous, à la trop durable enfance. Que tu aimes pourtant, fermant tes yeux profonds où la taille magicienne vit heureuse, féminine fontaine au terrible grand fond, laisse mon âge aimer ta bête fabuleuse. En un seul éclair de mes yeux, n'est-ce pas l'éternité même? N'est-ce pas l'entier sans limite, l'éternel follement précieux? Les soleils disparus. Les soleils disparus sont des mots éternels, dont les phrases arrondies à cette forme, extase de terre musicienne et de verdure, et d'or de villages pendus au balcon, le plus rare des prairies, et des rocs glaciaires entremêlés. Ô beauté de là-bas, songe de l'extrême heure, un furieux brasier d'automne se formait aux vallées par-dessous les herbes potagères. La descente faisait l'amour à la chaleur. Les masures de bois tourmentaient la lumière et la noblesse était défunte au châtaignier. En partant, l'on sentait la perte d'espérance par gravitation de désirs insensés. Hubert Join. Saint-Just. Jailliront les écritures anguleuses, non d'encre noire, mais de sang, non d'oubli, mais de fruits bleus et de violence au gibet de nos places publiques, et s'inscriront brusquement présentes et amarrées aux places fortes de nos villes. Puis les hommes, chevaux marins qui sont de songe et de sang frais, puis les arbres au long des routes, qui sont vêtus de branches et seront en un crépuscule d'astres vêtus de chants,
et les commentateurs au langage savant, sous des arbres qui sont des feuilles imprimées et de légendes oubliées, et les poètes qui n'oublient pas, et ceux qui vont au long des routes par journée de pluie, et les pluies venues et revenues, ô ressac et passion de haute mer. Oui, tous viendront battre les berges, comme barques, de hauts rivages et assemblées de conquérants. Jailliront les lourds pavois sur champs de guerre, hélas et silencieuses. Ô pures et emmurées, viendront se croiser les épées du sacre. Car rien ne peut jaillir en ces rives de mort qu'un long appel d'exil aux gorges de nos peuples. France, clameur sans fin par les routes du monde lorsque tourne et retourne l'adieu des nefs de France, porche non de justice mais de déni, et qui s'adjuge miséricorde, proie, dans tout ce vent venu et revenu, dans ce ressac où la prison tourne sa grille. Et que le roi périsse, qui est coupable et qui est las. Puis, à l'orée des bois dans les villages sans lumière où vont les chiens et les gabelles, on plante l'arbre, multicolore et ténébreux, en cette place comme cœur où vont les hommes éblouis, et les armées iront devant, qui sont de labour et de femmes aimées, de mains tendues et d'aubes fraîches. Puis, en ce lieu cerné de pierre, capitale amarrée par César aux conquêtes de Rome, en ce Paris qui est d'eau vive et de ruelles, la tête tombe, qui se tient droite et seule en ce rêve comme un roc que les vagues viennent battre et qui brise l'embrun. Puis d'autres jours viendront ensuite, qui seront pièces de ce prix et gains du sang taché de sang, et bien loin sous la neige, aux morsures du gel, l'empereur oublié scindra les ailes rouges, un dernier vol sous le couchant des aigles citadins, las. Tant de tempêtes et tant d'échos, comme lumière que le vent brasse. Écoute, France de lourdes armes dans un sanglant combat. Un homme, une fois encore, et de haut lignage en ce poème, nom d'artifice, convoqué viendra. Que s'ouvre le portail de ce théâtre où les décors sont d'incendie et sont de mots. Que le théâtre s'illumine, seul théâtre en la nuit, d'un seul et pour ce seul anticipé. Un homme vient dans le poème comme un voleur, mais de bure et d'étoiles, tout lui est dû, ses sacrifices de vivant. Et l'herbe est douce, douce la lèvre, ses sacrifices de vivant. Rude est la couche et lente l'ombre au soleil, crue du sang versé. Viendront des hommes d'autres temps, qui saisiront le verbe et brandiront la phrase, et c'est la gloire des vivants. Blanche la nuit, et blanc cet homme venu d'aussi lointaine rive, car sous des frondaisons de mort, les morts eux-mêmes s'éveillent du sommeil et parlent. Et chant de vie au soc du verbe, jusqu'aux entrailles remuées, fut chant de mort. Saint-Just, ode et cothurne pour les Césars qui sont ombre au fleuve d'ombre. Car tu parlais, en ton souci de mer et d'océan et d'agave tranchant. Ton chant de mort fut ta paroisse, et de tes flammes, oiseau blessé, il naît un arbre. Et l'arbre va par les chemins du monde, par les chemins de l'eau, par les sentiers de ronde, comme un oiseau blessé. En ce pays de non-mémoire qui est mémoire de mon verbe, en ce théâtre qui est mon lieu et qui s'illustre de cet hôte, viennent soleil et pluie, poète et supplice. Les hautes places couronnées s'enfoncent dans la nuit, et puis reviennent. Lorsque se lève non le vent, ô cette voix enfin venue, après tous ces parcours en quoi Orphée se multiplie. La sage voix qui fait justice en cette nuit, qui fait soleil, la sage voix venue par ruse et maléfice, venue par traite comme d'esclaves et félonie, venue par peine capitale et par bonté. La sage voix qui couvre lieuse, et vient par la sente carénée où le cyprès se lance ses sondes au ciel bleu. Ô l'or, navire parant les voies des flots,
il faut que se lève, aux marges de tout silence, et pierre en ses routes de pierre, plus seule que la pierre, et que se lève l'âme de l'âme comme le chien couché sous l'auge, et que se lève de ses voiles comme celle partie de grand matin, comme seigneur de tours rongées, la poésie. Voilà les amis pour ces quelques poèmes français du XXe siècle. J'espère qu'ils vous auront plu et qu'ils vous auront permis de vous relaxer. Sur ce, je vous souhaite de passer une très très bonne nuit et nous, on se retrouve à la prochaine lecture.